So laso hipi pen la yo. Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my another vlogs and another recipe. So ako pini neli nanglitum aphan hedi mesen a-recipe neli nanglitum aphan nangvanpithu. So pini recipe abangke lalo, hipi pen chikung amenthu hedi akreng la kosonsi ketun ma hedi, la neli nanglitum aphan nangcheshare pon ikji pi alo. So lake madu ta cholo he chikung amenthu pen hipi ke. Seta lason kosonsi neli kabonai ma hedi, lasi neli nanglitum aphan nangcheshare pon ikpo pulo. So kopipi ma kenangji ason ne kopipi ma kejoi ik hedi, neli nanglitum aphan hadak nangpaklang pon ikpo. So non abangke video abang le start pon thu iklonang. Jongsi ako video abang nanglitum nanglining nangdokdun pulote like pi iknon. So lahelo jo ahipi abangke, aso ta dolo, kethe ta dolo, ingki kecho ta dolo, ingki kechoche ta dolo, lason ahipi ke hedi. Kangtang lang seta kangtang nangnang yo di. Kangtang kali la hedi, lemdam te ingduk vok lang. So laso ahipi pen la yo kejoi ke chikung amenthu. Lasi mix tunpo, ke ladak pidunji harsun kelok, harsun ke-er, ke hanso birik lang he. So non abangke lahai sop tilap lang, mo nanglangdun iknon. Non abangke la menthu abangsi di lang chap-etpo pulo. Kolom so lang arnimpo, abangke jo-etpo. So non abangke gute leptang thailo, lahelo hipi abangke. Er hang lo jo amu ko hedi, ke ladak kejokji mosola adhoi ke lalo, lake ingti, tharmit, paspuron, ke harsun lepdak dak ya hedi, harsun ke-er, ke birik thethom, lake harsun kelok pen hanso ketok lo, ke labangke chikung amenthu lo. So pini la-an lo ketun ikji ke jo. So non neli dak kerehi nang alo, ke jangthu pibok lo non. So la-an lo pini ketun ikji athang ke jo. La sonthom lo jo. Lake hipi lo, lake chikung lo, ke lake mosola lo. So kaprek mosola ke jata jokun dilo, mojira adu jokun he. So non an abangke la-an lo kepidunji. So non abang neli ketun abang start ikpo pulo. So nanglitum nanglangdun iknon kosonsonsi kopipisi. Pini recipe abangke lalo, hipi pen chikung amenthu akreng hedi. So lasi tunji. So non start ikpo pulo, la kerehi abang solo mati di. Lapen dak jangthu pipo pulo non. Non abangke kerehi solo, lasi ladak ne pipo, harsun ke-er jo lahai hedi, kadokave dak pipo. So ladak harsun hanso abangke sekring ring lo mati di, lasi non ne athak ladak hipi jok un phipuk lo non. La gute mix pamelo pulote ako ne ladak pidun thupo ingti pen tharmit. La non ne jok un phitlo. Lapen la mix tang alo pulote hedi, ke kupchekpo. Gas ami adi abangke ekdom babipik an besi ketun he, nolte sek hak hak do mati di. So se gas ami abangke ekdom pabipik pensi bonailo. Lapen malomso phit pen lang thu nang, than abang ekdom rok thek ajal hedi, hipi abang. hoi hoi lo jo, komatji ding hoi hoi lo mati di. So laso si la chikung amenthu abang ta jok unpo, athe men nangkoi mati di chikung amenthu abang ta. Kipi abang ta menlo mati di. Menlo mane men pura men pame mila hadi, mane men konkon lo. Jo, nanglitum theklonglo mati di. So chikung amenthu abang ta men nangkoi apot lata jokdun nangpo. So chikung amenthu abang ke di, ne cham-et pensi bikok jo, ingduk sok lo labang ke. Jo. Lasi non ladak pidunpo pu lo, chikung amenthu abang ta. Anke la pura mix pamepo. Ingvoi dun are nangnelo, athe gas sami abang pabi kek si tun mati di. So neli ke lasonsi tun. Non ako ke ne dak ajat mosola ta pidunde lang, ingti tharmit anchot lang hedi. Anke la papa men pejo na. Ke ako kup kucheng na. Gas sami abang neli paklang-ikpo. Jo, me bi pigan kitun. Jo. So, lasi pado bom mang, lapu papa men bom mang. So ne malomso aphi pen ne langthulo, ladak ne mosola kejokpo pu apor nanglelo. Lasi non ne ladak mosola pipo, lake jeera aduk, pen dhania aduk le he, anke la pidunthu red chilli powder, birik aduk, lata pidunlo, la-anchot lo mosola pidun ke, anke la gotei ta mix pamepo, ako kup thuchekpo. Gas sami adi abang ke ekdom pabihek pensi keselamlo. So non arji dingklo aphi pen langthu na. Non abang ke dipdippo hedi, an abang ingvoi joijoi na. So neli pini kitun ahan abang ke hedi, alangdung dipin pensi pamenlo, lake pura dry lo, hipi pen chikung pa-ok akreng amenthu hedi, dry si bonailo pini ke, lasi nangtum ta lason bonai-ik tha, chomesen. So non abang ke ingvoi dukoi nanglo, ahan menlo, jo. Jo. Ingvoi koi nang. Ahan menlo mati di, anke ladak kilang ne la, mosola ke vorek jokasu, chikung ta men pamelo. So nelong ke dhania vo avedet mane neli la vorek jokasu hem nang do mati di, lasi lasi kidunlo. So non abang ke ahan abang menlo, gas abang off chekpo, anke ahan abang diplukpo. So lahelo ahan abang ke, ne dak harlung lo horelo. Lapen labang tha vorek jokasu bim kama. So lahelo, chikung, hipi, chikung a-ok he, chikung a-ok pen hipi. So lahelo. Nanglitum theklonglo ke di, menthu pen, mane chikung amenthu pen hipi kosonsi kabonai ma. Lasi neli nanglitum aphan ta nangcheshare pon-ikpo pu lo hedi. So, video abang ladak si ington-ikpo, ako mo next recipe le ako mo chetong theklo nang ante. Bye bye.